Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы изхәаԥшны ирыдыркылаз ақәҵарақәа ируакуп амҩатә ныҟәараан административтә зинеилагарақәа рзы аҭакԥхықәра рӷәӷәара иадҳәалоу азакәанԥҵаратә актқәа аиҭакрақәа ралагалара. Иара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылахьан, уаҟа рыжәтә џьба рыжәны аԥсҟы зкуа ахараԥса 50 000 ршәаларц арбан, аха азакәанԥҵаҩцәа ргәаанагарақәа ҳасаб рзуны аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит арыжәтә џьбара зжәыз, амҩаҿы азин еилазго 30 000 мааҭ ахараԥса ршәаларц, иара убас шықәсыбжак амашьына рныҟәцараз ирымоу аршаҳаҭга рымырхларц. Ари азҵаара Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа даараӡа ихадоу руак зҵаарак ҳәа абас, нас, исыԥхьаӡоит сара, избанзар, абри аҭагылазаашьа иахҟьаны даараӡа ирацәаҩуп зыдунеи зыԥсахуа. Еиҳараӡак зыдунеи зыԥсахуа уи аҿар роуп. Абарҭ аҿаргьы, насгьы иоуп еиуеиԥшым арҩашьыга маҭәашьар зхы иадызкыло, мамзаргьы арыжәтә, нас, зегьы-зегьы еиԥшны иржәӡом, аӡәы ишьапы дзықәымгыло ижәуеит, нас аԥсҟы дақәтәан дышцо, аҭаацәара днеины дрысны, аҭаацәа, нас, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, абыда ианынхо, нас, ахәыҷқәа, иҟоуп ахәыҷқәа ааха ӷәӷәа ахьрымоу. Иҳадаҳкылар сҭахын, нас, аштраф аганахь уҳәозар, иахьа иҳадаҳкылеит 30 000. 30 000 уи зынӡа ԥара дуӡам, 50 000 мааҭ рҟны ҳаанкылар сҭахын, аха, нас, ара иахьа еилатәаз зегьы-зегь ҳколлегацәа, нас, ари сара исҳәо мацара акәӡам ишыҟоу, аколлегацәа зегьы-зегьы, нас, ираҳаит, иршәеит, ирзеит, аха 30 000 рахь абас инрыжьит. Ишьақәыргылан амашьына рныҟәцаҩ ишьа шаҟа промилле алазар ауа, анорма 3,10-тәи ауп. Амҩаҿ аҭыԥ змоу ҳамашәырқәа ҳмилаҭ ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа рыԥхьаӡоит адепутатцәа. Уи аҿы зегьы ргәаанагарақәа еиқәшәеит, аха азакәанԥҵаҩцәа рыбжьара акыр ацәажәарақәа хылҿиааит, агәҭынчымрагьы аадырԥшит ари азакәан адкылара аамышьҭахь азинхьчаҩцәа аҵарҭыша аргалоит ҳәа иҟоу агәаанагаразы. Есышықәса 70-ҩык, 80-ҩык ауаа рыдунеи рыԥсахуеит, харада-барада амҩа ишану. Уи даараӡа ҳа ҳзыҳәан, аҳәынҭқарра азыҳәан, амилаҭ азыҳәан даара крызҵазкуа усуп, ҳауаажәлар еиқәҳархароуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара, нас уи сколлегацәагь агәаанагара уи аганахьала, нас, еицеиҩаҳшоит, нас, уи аҭагылазаашьа иаҳҭахуп, нас, еиқәҳархарц ҳауаажәлар. Аха ишапрактика ишаҳнарбо ала, аамҭа ыҟан 2011 шықәса 12 000 мааҭ анрыдыркылаз. Усҟан иаразнак ажәлар ирылахыҵәеит, даараӡа ирацәаҩхеит ижәны ԥсҟы иақәымтәо ауаа. Аха нас ишнеи-шнеиуаз иара аԥарагь хәыҷык амч маҷхазар акәхап, ирацәаҩхеит еиҭах аԥсҟы зку. Иахьа иаҳнарбоит амчыбжь аҩныҵҟа абра аҩныҵҟатәи аминистр ихаҭыԥуаҩ дыҟан. Излеиҳәаз ала, амчыбжь аҩныҵҟа иҟалоит 140, 150, 180-ҩык ауаа ижәны аԥсҟы ркуп. Уи даараӡа аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, уи аганахьала иахьа ауаҩы абас еиԥш иҟоу аԥсҟы зку ижәны даныҟоу, дақәтәан данцо, уи ауаҩы, сара сганахьала иуҳәозар, нас сара сгәаанагароуп исҳәо уи, ауаҩы дишьыртә еиԥш, процентла иуҳәозар, 90% рҿы убра дыҟоуп. Егьи 10%-к уи нас иҳақәҿиар. Иҟоуп нас арҭ асотрудникцәа рганахьала иахьа нас даараӡа гәынамӡарагь цәырҵуеит, аха урҭ ишрылшо аус руеит. Аӡәы нас џьара инапы ҟьашьызар, уи иаанагаӡом аструктура иҳамоу зегьы рнапы ҟьашьуп ҳәа ус уҳәар, азин ҳамаӡам ҳара. Урҭгьы ацхыраара рҭахуп уи аганахьала, уи ахырхарҭа аганахьала нас, ари зегьы-зегьы иаҳуалу усуп, ари зегьы-зегьы еицаҳаҩ-иаҳшо усуп, ари зегьы-зегьы иаҳӡбаша усуп. Ари аӡәы инаиқәҵаны шәа шәоуп изхарҳәо, ус ҟаҳамҵароуп, ари Аԥсны аҳәынҭқарра акәзар, ҳмилаҭ рус акәзар, ҳмилаҭ рыдунеи рыԥсахуазар, ари зегьы-зегь ҳара ҳусуп, убри аҟынтә зегьы-зегь ҳшәахыр еидыргыланы, ари ахырхарҭа, абри аганахьала аус адуланы, ашықәс аҩныҵҟа иаҳнарбароуп. Абыржәы абри азакәанқәа иҳадаҳкылаз раамышьҭахь, шықәсык рыҩныҵҟа имҩаԥырго, нас, дара ГАИ аганахьала иуҳәозар, имҩаԥырго русқәагьы убри ашықәс анҵәамҭа азыҳәан еихшьаны, ишәаны изаны, нас даҽа закәанк ахь ҳаиасыргьы ауеит, еиҳа амч разҭо, еиҳа хәыҷык иџьбароу. Жәлар реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы административтә зинеилагарақәа рзы Аԥсны акодекс 45-тәи ахәҭаҷ аиҭакрақәа аларгалеит анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло рганахьала. Уи излаҳәо ала, аҳақьым илимҩааз, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа, амарихуана, мамзаргьы агашиш здызкыло, зцәа иаланы азинхьчаҩцәа раԥхьаӡа акәны иааныркыло хымш дҭакхоит. 15 мшы рыҩныҵҟа дырҩегь аанкылара ҟалаӡом. Шықәсык иалагӡаны аҩынтә раан даанкылазар, 10 мш ҳәа дҭакхоит. Азакәанԥҵаҩцәа аиҭакрақәа алагалан рыбжьарҭеит афинанстә лизинг азы азакәан, иара убас Аԥсны атуристтә усхк азы азҵаара адгылара аҭаны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара иалнаршоит абжьаратәи мамзаргьы иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо аекскурсиақәа мҩаԥыргалартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Адепутатцәа Адлеиба имҩаду аҿы иҟоу Аҟәатәи аԥсыӡкратә наплакы ахатәтәразы обиектқәа ирхыԥхьаӡалазарц рыбжьы арҭеит. Арендаторцәа уа иҟоуп, Атрушбақәа ҩыџьа ыҟоуп, Баҭымтәи репатриантцәоуп, Руслан Атрушба, Џьамал Атрушба, 80 шықәса рҟынтә иааз ара, аӡәы иԥҳәыс Камчаԥҳауп, егьи Кәарҷиаԥҳауп, ахшара роуит, абра аибашьра рхыргеит, еибашьит, иветеранцәоуп. Егьи Ану аҷкәынцәа ыҟоуп, ҩыџьа аишьцәа, убырҭгьы Аҟәатәи абаталион аҟны зцәа зхыҵхьоу ҷкәынцәоуп, иахьа уажәраанӡа абра Бадра Игорь-иԥа ишиҳәаз еиԥш, арендные обязательствақәа ирымоу зегь шәаны, иахьа уажәраанӡа абри анаплакы, значит, иманшәаланы иааганы абас еиԥшала ирымоуп, иахьа убри рзы аамҭа иааит, ушьҭа аренда шәара иаҟәыҵны рҿырхәаара рҭахуп, азакәан ишаҳәо ала. Аилатәараҿы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ашҟа аиагараз ақәҵарақәа рыдыркылеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу иалхразы азҵаарақәа ирмыхәаԥшӡеит акандидатцәа руаӡәык Аԥсны дахьыҟам инамаданы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.